Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut gesi mer Wierder a Sätz, déi ee gewéinlech an engem Restaurant seet oder héiert. Da kucke mer eis dat emol un. Hei ass den Exercice, Wie schwätzt? Hei lénks, dat ass d'Cliente a riets, dat ass d'Serveuse. Hei ass Är Rechnung, wann ech gleeft. Rechnung, dat ass l'addition, also dat ass normalerweis d'Serveuse, déi dat seet. Kann ech nach e puer Grompere kréien, wann ech gleeft? Dat ass da wuel d'Cliente, déi dat freet. Alles an der Rei, 't ass ganz gutt. Dat ass och d'Cliente, déi dat seet. Wëllt Dir elo eppes bestellen, Madame? Dat ass d'Serveuse, déi dat freet, also hei riets. Ech hätt gär d'Kaart mat den Desserte wann ech gleeft. Dat ass hei lénks d'Cliente. Entschëllegt, ech hätt nach gär e bësse Waasser wann ech gleeft. Dat ass och hei lénks d'Cliente. Wëllt Dir Räis oder Nuddele bei Ärem Fësch? Dat ass da wuel d'Serveuse, déi dat freet. Huet et Iech geschmaach? Dat ass och d'Serveuse, déi dat freet. Est-ce que c'était bon? Hätt Dir och gären eng Zalot? Dat géing ech och hei riets hisetze bei d'Serveuse. Entschëllegt, d'Rechnung, wann ech gelift. Dat géing ech hei lénks hisetzen. Dat ass normalerweis d'Cliente, déi dat freet, wa se bis fäerdeg ass. Sou. An dat war et och schonn. Da kucke mer eis elo d'Resultat un. Dat ass hei ënne riets. Ech maachen einfach den Ecran e bësse méi kleng. Da misste mer, voilà. Hei ënne riets, do gesitt der de bloe Knäppchen. An da klicken ech elo mol op deen. Een, zwee, dräi. Zack! Fantastesch! Alles richteg! Ass dat net wonnerbar? Wann ech elo zum Beispill hätt Dir och gären eng Zalot heihinner gesat hätt, an dann klicken ech hei op de bloe Knäppchen hei ënne riets, jo, da mécht en dat rout. Nee, Jérôme, dat ass falsch. Dat ass d'Serveuse, déi dat freet. Sou ass et richteg. Voilà, fantastesch, alles richteg. An da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü an da weisen ech iech nach meng Kontaktadressen. Voilà, exercice.lu, grammaire.lu, dir fannt mech och op Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, dat sinn haaptsächlech d'Verbentabellen op Lëtzebuergesch An dat Buch mat den 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Ech soen iech villmools Merci fir är Opmierksamkeet an hoffentlech bis geschwënn. Au revoir.